Website sound effect terlengkap di Google. Pertama kalian buka Google dan ketik My Instance. Lalu pilih yang paling atas. Di sini kalian bisa login pakai Gmail ya. Dan ini adalah tampilan websitenya. Banyak pilihan sound effect yang bisa kalian download. Pilih sound effect yang mau kamu download. Lalu klik download MP3. Dan file otomatis terdownload. Dan filenya sekarang bisa kamu pakai. Semoga bermanfaat.